Tere, head televaatajad! Tere ka minu poolt! Ja tere tulemast vaatama saadet Teler TV. Nagu te kõik hästi teate, Teler TV toovad teieni mina, Eda-Ines, Hetti, Tanja ja Rolf. Ja nagu paljud teist võib-olla juba teavad, otsime me kaassaatejuhti, aga tänases saates astuvad teie ette 2 uut kandidaati. Vaatame, kuidas nad oma tööga hakkama saavad. Just nimelt. Samuti selgub maikuu lõpus see, kes nendest kandidaatidest meie Teler TV tiimiga kõige paremini sobib, sest et selleks ajaks on nad kõik oma teleeksami ära teinud. Aga pole vist mõtet pikalt jutustada, et hakkame aga pihta. Hakkame peale. Ma ei suuda niimoodi naeratada, te ajate mind närvi praegu. Teler TV poolt korraldatud saatejuhtide castingule laekus 300 sooviavaldust. Sellest suurest hulgast andekatest inimestest valis Teler TV meeskonnast koosnev žürii välja 10 finalisti. Igaüks neist teeb koos ühe praeguse saatejuhiga reportaaži, mida näidatakse nii teleeetris kui ka saate kodulehel teler.tv. Kui kõik finalistid on oma teledebüüdiga hakkama saanud, valib Teler TV tiim vaatajate abiga välja oma meeskonda uue kaassaatejuhi. Publiku lemmiku valimine toimub meelelahutusportaalis weekend.ee. 10 õnnelikku finalisti, kes soovivad saada saatejuhiks, on teie ees. Anett Tomašpolskaja, Anneli Aasalaid, Armo Vask, Kristiine Asu, Kärt Pormeister, Margaret Kelomees, Mari-Liis Poolak, Maria Kukk, Nadja Haugas ja Silja Seidla. Kes on neist see, kes saatejuhtimisega kõige paremini hakkama saab? Teie ees on kohe meie esimene lugu, mille vahendab teile võluv Tallinna neiu Mari-Liis Poolak. Koos Mari-Liisiga käisin mina Toadtagi plaadi presentatsioonil. See oli selline kinnine üritus ja see oli mõeldud sõpradele enne seda esimest suurt avalikku pauku. No vaatame, kuidas Mari-Liis oma tööga hakkama said. Vaatame. Ma usun, et mul on siuke, ma ei ütle, et ma olen eriline, aga mul on siuke, muidugi kõik oleme erilised, aga mul on, suudan nagu inimesi ennast kuulama panna ja üldjuhul läheb mul natuke aega ja ma võidan enda vastu nagu hästi palju austust ja suudan nagu rahvamassi liigutada. Ehk siis ma usun, et ma suudaks selle saate juhtimisel midagi head. Mul meeldib esineda ja ma tahaks midagi siukest suuremat korda saata ja ma arvan, et kui mu nägu saab nagu tuttavaks, siis ma suudan nagu paremini mõjutada. Head televaatajad, me oleme jõudnud oma saatega Von Krahli teatri ette ja seda sellepärast, et kohe siin samas Von Krahlis hakkab Toadtagi privaatüritus ja see privaatüritus tähendab seda, et nad esitlevad siin oma uut plaati. Nagu te taaskord näete, ei ole ma siin üksi, vaid on minu kõrval ka meie üks saatekonkurssil osalejatest ja kohe ma annangi mikrofoni tema kätte ja siis ta tutvustab teile ennast. Tere, mina olen Mari-Liis, hetkel olen 19-aastane ning lõpetan keskkooli 12. klassi. Minu hobideks on majandus, organiseerimine, tantsimine ja meedia. Ning ma väga loodan, et mina just pääsen Teler TV saatejuhiks. Niisiis kohe me näeme, kui virgas ja tubli on Mari-Liis selle töö peal. Kohe läheme see sisse ja saame teada, kui kuum pidu see on. Me oleme täna siin Von Krahlis ja see on selline erapidu ja te nimetate seda köögipeoks. Miks just nimelt köögipidu? Et vanasti siis, kui kunagi kasseti tegime, siis me ennem kutsusime kõik inimesed enda juurde koju kööki, siis seal esitasime. Ja nüüd meil on natuke aeg edasi läinud ja nüüd on võimalus ka siia Von Krahli tulla ja siis sõpradele siin esitada natukene parema tehnikaga kui selle. Tere tulemas! Minu käes on hetkel Toadtagi plaat. Võtan siit ühe suvalise loo ja keera kõvemaks on lugu. Ütle mulle sellest, räpi mulle sellest loost mingisugune väike salm. Oma lemmikkoht.
ei ole sõnad peas. Ahaa. Aga ei, see lugu on niisugune plaadi avalugu ja see räägib sellest, mis me viimased 3-4 aastat oleme teinud, kuidas me plaati oleme teinud ja mis me vahepeal oleme hakanud asjadest arvama ja mis üldse arvame, et mis nagu saama hakkab ja mis hetkel on ja mis just lähiminekus oli. Milline on selline teie lemmiklaul siin plaadi peal, mis on selline kõige südamelähedasem ja iseloomustab seda plaati kõige paremini? Seda plaati iseloomustavad kõik lood omamoodi, seepärast, et siis tekib niisugune üldine tervik. Aga ma arvan, et plaadil on hästi õnnestunud nagu avalugu, mis on nagu väga hea sissejuhatus. Ja nüüd sellele uuele plaadile ja väljajuhatusena siis viimane lugu on niisugune mõnus, hästi sobib ka nagu lõpulooks. Ja milline on selle plaadi eesmärk? Eesmärk on ikka see, et jõuaks iga kuulaja riiulisse ja et nad korra seal läbi kuulaksid isegi mitu korda ja hakkaksid mõtlema, mis toimub. Ära kutsu mind räppar, see eesti keeles kohatud kostud, terves kene ikka mees, kui tiimes enne esimest plaadi ostu. Jälle korras kolmas tippel kauel hätlik, harjutab need nagu paljad enam. Aga mis te arvate, kas see on teie viimane plaat või tuleb neid veel? Selles mõttes kõik on formuleerimise küsimus, et võib-olla on viimane plaat, et tulevikus võtakse plaate mälupulkade peal välja, mis on peidetud näiteks kormorani munade sisse. Selline võimalus on olemas või tikitud salli sisse ja kõik on ei tea täpselt. Et kas see plaat on siis kindlalt ainult räpiplaat või on see juba ka midagi muud? Kas see jääb ainult selle kindlatesse raamidesse? Ütleme nii, et oma olemuselt see, kuidas see plaat tehtud on ta ikkagi 100% hip-hopi plaat, aga mõjutusi on igalt poolt ja see tegelikult ongi hip-hop muusika üks selliseid põhilisi tunnusjooni minu jaoks vähemalt see, et laenatakse hästi palju teistest stiilidest. Kui ei oleks teisi stiile, ei oleks ka hip-hopi, ma arvan, sest et tegelikult selline teiste stiilide samplimine ja selline asi on alati olnud hästi oluline osa hip-hopist. Mina näiteks ei pea viita absoluutselt. Kas minust saaks räppar? Ma arvan isegi, et kui sa ei pea viit, siis sinust võib ka laulja saada. Et selles mõttes, et ma arvan, et tänapäeval see ei ole enam üldse tähtis. Ja lõpetuseks ma tahaksin küsida seda, et kui eelmisel plaadi peal oli teil erinevaid hitte, siis kas see plaat on rohkem kunst või siit ka tulevad uued raadiohitid? No see plaat on puhast kulda täis, kõik on formuleerimise küsimus, et kas seal tuleb mõni hitt või ei tule. Eks seda otsustavad kuulajad ise. No võt selline, uuesti. Sinne kohe siit, ta võib jääda väljapoole. No võt selline kuum üritus oli siis Toadtagi privaatne plaadi esitlus. No Mari-Liis, ma tahaks su käest kohe küsida, et kuidas siis selline esmakordne teletöö tundus? No kindlasti oli see pinget pakkuv, aga samas oli see täiesti uudne kogemus. See oli väga vahva üritus ja ma loodan, et ma saan seda varsti uuesti teha. No võt, niivõrd hästi, siis läks Mari-Liisil ja otsustage ise, kas ta sobib meie saatejuhiks või mitte. No Kristjan, räägi, kuidas Mari-Liisiga oli võttel käia? Mari-Liisiga oli võttel käia äärmiselt huvitav, järjekordne uus kogemus ka minule. Mari-Liis oli kohe selline haaraja tšikk, võttis mikrofoni kätte ja andis teksti nii, mis kole, ütleme niimoodi. Aga mina tahaks ka kohe ennast küsida tegelikult sellist asja, et mina olen sind juba Mari-Liisiga teleekraanil näinud. Ja Mari-Liisiga me kohtusime ma ei tea, kas aasta tagasi või midagi sellist ja ma käisin lugu tegemas koerte varjupaigas ja Mari-Liis on ka tegelikult väga tuntud aktivist, kes tegeleb kodutute koertega ja kutsub kõiki inimesi üles tegelema vabal ajal just nimelt kodutute koertega ja neile hellust andma. No suurepärane, eriti hea ja suure südamega kandidaat on meil. Aga kõikide kandidaatidega võite kohtuda weekend.ee-s ja samuti lähevad lood ülesse meie enda kodulehele teler.tv.